Agus, of course, bhiodh iad ag iasgach. Bhiodh iasgach, cha robh agad ri leas a dhol a-mach ri bàta. Bhiodh iad a' dol sìos gun phond, an t-ainm a bh' aca air. Oidhe làn. Agus bhiodh iad a' faighinn smelts. Bhiodh. Bhiodh. Às tobhar? Às na ponds, bhiodh iad a' faighinn smelts. Robh an deigh? Ò, cha robh an deigh ann idir, no. Cha robh? Cha robh. Ò. Cnàmh a' chìde. Seadh. Sin e. Cnàmh a' chìde. Cnàmh a' chìde, tha, cnàmh a' chìde. Seadh. Sin an t-ainm a bh' againne. Seadh, seadh, seadh. Cnàmh a' chìde. Co-dhiù, bha sinn a' bruidhinn air faighinn deiseil son a' gheama. Bha. Agus tha sibh ag ràdh gun robh smeltaichean anns a' phond. Bha, sin am biadh a bh' aca son an trosg. Seadh, tha mi a' tuigsinn. So bha iad a' faighinn easgann cuideachd. Ò, sure. Easgann. Yeah. Yeah. Agus ciamar a bha iad gan glacadh sin? Ò, bha iad ga shaighdeadh anns a' bharaiste. Aye, ach ciamar a bha iad a' bearachd orra? Ò, bha dìreach, lìon a bhiodh aca? Lìon, chan e, chan e ach rod, you know. Slat iasgaich. Bha. Bha, line, slat, slat. Yeah. Slat dubh, an e, a bhiodh aca. Slat dubh, an e? Yeah. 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 Agus na smeltaichean, am biodh iad a' dùbladh air? Bhiodh, bhiodh, dè a-nis a bhiodh aca son, bhiodh iad ga sguabadh às a'... Bha lìon air choreigin. Bha, bha. An e tallann a theireadh iad ris an lìon sin? Ach ris mar a chaidh, 's e. Uill, a-nis, chan urrainn dhomh, chan urrainn dhomh cuimhneachadh air, uill, 's e dip net a chuala mise. Sure, sure, sure. Dip, dip net. Yeah. Agus bha iad a' bearachd orra sin gun dèanadh iad biadh an truisg. Ò, bha. Agus ciamar a bha iad ag iasgach an truisg? Ò, uill, bha iad dìreach ag iasgach ann, dìreach bha iad nan seasamh air a' bhonn, chuireadh iad a-mach an lìon, agus bhiodh iad a' toirt an trosg a-staigh. Bhiodh bàtaichean aca? Uill, cha ruigeadh iad leis bàta toiseach a' gheamhraidh. An trosg a' tighinn a-staigh. Goirid dhan bhìd seo. Sure. Agus bha iad ag iasgach dìreach an bhìd seo. Dìreach. Agus, ach shaighdeadh iad an lìon. Uill, bha sin aca toiseach an t-samhraidh, bhiodh iad a' dol a-mach ris a' bhàta. Ò, sure. Ris an lìon, agus an tràll. Ò, tha mi a' tuigsinn. Bhiodh iad a' cur a-mach tràll, sin, dìreach. Bhiodh iad a' faighinn trosg agus ronnach às an lìon. Ò, sure. Bhiodh, bhiodh. Agus sgadan. Sgadan às... Of course, sgadan. Às t-earrach no às t-samhradh no cuine? Cuine a gheibheadh iad sgadan? Ò, toiseach an t-samhraidh. Toiseach an t-samhraidh. Toiseach an t-samhraidh. Yeah, yeah, bha iad pailt. So ronnach. Gheibheadh iad ronnach cuideachd às an lìon. Gheibheadh iad lìon sgadan. Sure, dìreach, dìreach. Yeah. Dè, bhiodh an sgadan 's an ronnach, dìreach car san aon bhiadhadh. Bhiodh, car san aon bhiadhadh. Agus rachadh an ceann an sàs anns a' mhogail. Rachadh. An e mogail a theireadh sibh ris an toll a bhios air an lìon? Uill, cha chuala mi am facal sin. No. Yeah. Agus an robh sibh measail air ronnach? Ò, bha, ò, bha. Uill, cha bhiodh iad uabhasach pailt, ach gheibheadh iad ronnach an-dràsta a-rithist, gheibheadh iad ronnach. Gheibheadh. Ò, bha, so. Agus an robh sibh measail air sgadan? Ò, bha, bha, sgadan math cuideachd, bha. Bha. Tha iad uabhasach fhèin blasta. Chanadh iad sgadan mòr a' chuain, is iomain. Sure. Sgadan mòr a' chuain. Agus iomain. Sure. Dè bh' ann an sgadan mòr a' chuain? Uill, chan eil fhios agam dè bha iad, ma dh'fhaodte nach robh ann ach facal a bh' aca. Sure. Cha chuala mi riamh sgrìm air sgadan. Agus cuin a bhiodh iad a' faighinn rionnach? Rionnach, toiseach a' gheamhraidh. Toiseach a' gheamhraidh. Yeah. Yeah, dìreach mun àm seo fhèin. Mun àm seo, 's e, mun àm seo. Yeah. Bhiodh fios aig Joe Mannion, tha mi cinnteach. Bhiodh. 'S e mo rionnach a bh' ann. 'S e, 's e mi fhèin. 'S e mo rionnach a dh'ith e. 'S e mo rionnach a dh'ith e. Yeah. Tha e glè mhath. Yeah. Yeah. Càit a bheil am pòn? Càit a bheil am pòn? Aye, às a seo. Am pòn, chan eil ach mu leth-mhìle on taigh seo. Pòn nan Gilleasach a bh' ann. Agus 's e, mar a chanadh iadsan, am Pòn Mòr. Pòn Mòr. Bha mu dhà no trì phònaichean ann, ach 's e am Pòn Mòr, sin Pòn nan Gilleasach. An e sin am pòn a chì thu fon taigh, shìos aig a' chladach? 'S e. Far an robh Neil John a' fuireach. 'S e, sin agad e. Sin am Pòn Mòr. 'S e, 's e. Agus an tigeadh sgadan a-staigh dhan a' phòn sin cuideachd? Cha tigeadh, cha tigeadh ach, dè bha, rudeigin eile a bha a' tighinn a-staigh. Gaspereau. Gaspereau. Gaspereau, sin agad e. Yeah, gaspereau. Yeah. Bhiodh sguailtean de ghaspereau a' tighinn a-staigh. Bhiodh. Bhiodh. Toiseach an t-samhraidh. Yeah, yeah. Nam bheachd-sa, tha sin a cheart cho math ri sgadan. Uill, tha. Tha iad coma seo, tha iad gu bhith fhèin blasta. Ò, tha iad gu math blasta. Yeah. First cousin dhan an sgadan a tha iad ag ràdh riutha. Tha. Tha iad a cheart cho cruaidh. Tha. Yeah. Agus, so, bha iad a' faighinn iasg. Ò, bha, bha iasg gu leòr ann, mun uair, an àm sin. Bha iasg gu leòr ann. Agus bha iad, ciamar a bha iad ga deasachadh sin, ga deasachadh san a' gheamhradh? Uill, bha iad ga ghlanadh 's ga spliontadh, gheibheadh iad cnàimh às an, cnàimh mòr às an druim aig trosg, 's ga shailleadh, ga shailleadh airson a' gheamhraidh. Agus an trosg a bhiodh air fhàgail, nam biodh gineadh air fhàgail nuair a thigeadh an t-earrach? Uill, bha iad ga chur, bha iad ga thoirt às a' bharaist, is ga nighe, is ga chur air na plàigeachan a-muigh. Bha. Bha, 's ann a thiormachadh. 'S ann. 'S bha an trosg uabhasach math, trosg tioram. Bha. Bha. Bha.